13 tarík Októbor 2016, bicibbaror hóbor. Giyé de 12 tarík fura dinor planning Bormar hókumotor Ruáingga masum ókkolóre goijjé de híinor. APN Ruáingga Newsottú hóboror tofsil. Giyé de hailla 12 taríkor din ehón óiye de Mongdur mamalar uore hókumotor torfóttu, hás gorí military departmentor torfóttu hodún dhoóñr dhoóñr ókkol aiccé, ziín aiyaré ze zagar mazé mamala no, é zagar mazé mamala hól goríbolla bóliyaré boiyaré kessú Ruáingga ókkol loiyaré mocora yó goijjé. Mongdur doin saidottú asé de Hadi bilor mazé manúic ókkol dhakiyaré ítara hoódde, tuáñra rastagát kiyólla bon gorí félaiyó, duandára kiyólla bon gorí félaiyó, ar niyola góla kiyólla bon goijjó. Ehón mamala ziyán óiye yián Akrem Pasam ókkol loiyaré, hóraf manúic ókkol loiyaré óiye. Ar hítararé dóribolla, hítararé dahái dibolla tuáñrattú modot gorá foribó, hén hoiyaré hítararé hoiyé. Héndilla Mongdur uttore Tomrulawe 1 nombor nemre éçe yó héndilla hoiyé. Mogor híyan hítara sóihi zodi ehón óiye de mamalar uore insáf goittó, bisar goittó, ar zulúm tíya goráibolla bóliyaré saitó bóliyaré, zeçé mamala óiye, héçe zaiyaré boiçók íin gorá foittó, héçe ar manúic loiyaré zetaráre furai der, zetaráre marer, zetaráre zinda zinda dofón gorí félar, héin zaga híinor mazé zaiyaré no gorógoi, baki ziínor mazé ehón foijjonto aijjó aman asé, héçe zaiyaré héndilla hotá hoónor dusára plan ziyán asé, híyan ehón Ruáingga ókkole dhorar, muúntu zaiyaré aró hondilla óibo goi de yiánor uore. Giyé de hailla 12 taríkor din Yangon Naypyidaw mazé uggúa tedden taccen lombe goijjé, zibá mazé Netherlands-or foreign minister accíl, ar ehón asé de NLD hókumotor foreign minister Daw Aung San Suu Kyi accíl, UN-ottú accíl, Amerikarttú accíl. Íbar mazé hoódde ehón ziyán Mongdur mazé mamala óiye, yián ehón foijjonto hone goijjé hoói no fare, ar goijjé de hítararé tuaiyaré sóiyi bisar goríbou, hén hoiyaré Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Mogor héçe sóal goijjé Netherlands-or foreign minister-e hoódde, mamala yián hól goríbolla, yián fóta óibolla, zodi sóiyi rasta tua foredde óile, mamala yián kiyólla óiye de, hone goijjé de, gujja tuonnán bicí dorkar asé, hén hoiyé. Amerikattú yó héndilla hoiyé, ar UN-ottú yó hoiyé. Hattá Amerikaye mamala yián sóihi insáf goittó sailé ar hótom goittó sailé, yiánor gujja dóri keén gorá foribó de, kiyólla gorédde, híyan saá foribó, saái baade insáf gorónor mazé fáida óibo, hén hoiyaré hoiyé. Héndilla UN-ottú yó hoiyé Ban Ki-moon-e. Toi mamala yián dahá zadde ehón becá-becí hotábattára soledde héçe bútore Bormar ehónor government-e ódode háñt fañs teró hoiyaré iín endilla óiye, uán ondilla óiye. Ehón foijjonto report no donor mazé becá-becí moksód ókkol asé de híyano Ruáinggar murobbi ókkole Arkanor mazé zani faijjé. Aró ítara hoitó saádde, giyé de 2 din age 10 taríkor mazé ódode ehón Mongdut óiye de mamalar uore uggúa press conference goijjé, zibár mazé hone goijjé, hontará gorédde, hén hoiyaré hoói faijjé bóli hoiyaré hoiyé, aijja ar ebbar hoói no fare bóliyaré hoónor dusára moksód asé de híyanolla bóliyaré ehón Arkanor Ruáingga ókkol zetará zulúmor tole asé, hítara aró bicí sinta gorédde híyano zanaiyé. Arekkán bicí zoruri message diyé, ehón dóor tole, óinor tole, gulir tole guzara gorédde Mongdur uttottú adde dointú asé de Ruáingga ókkole. Yar age yó becá-becí zulúm goijjíl hókumote. Híin añára mehsús no gorí, ehónor woktót ze zulúmman gorér, noóiya hotá loi, no gorí de ham loi, añáráre bazai bazai ze zulúmman gorér, nizor bafor muúntu fuaré guli mari mari féler, nizor mar muúntu zíore guli mari mari féler, masum ókkolóre kuçi kuçi féler de woktór mazé añára suké dekí, siríf Allar modot loi, muúntu jonnot asé, cóhid ói zailógoi. Buka piyasa, doriya doriya, fare fare, duñri duñri, héndilla gorí zindigi gorídde woktór mazé kessú añárar feçóttu niyoliyaré manúic ókkolé hókumotoré golot information di ziín añárar zulúmoré tíya goráito noder, héndilla manúic híinoré yar agottú nosinleyó ehón sinní, mogor añáráttu fitta fáçi giyé dé woktór mazé tuáñraré yó cúçi nodiyum. Hén hoói Mongdur uttore doóine kessú maincé héndilla hókumotoré noiya hotá ókkol hoói hoói masum ókkolór zulúmoré rukíto noder, hítararé, hítara hoitó saádde, añára tuáñraré sinní, tuáñraré eri nodiyum, tuáñra yó yad rakíyo, añára yó yad rakíyum buli hoiyaré ehón fitta fáçi giyé dé masum Ruáingga ókkolé híyan zedún borbad dedde koumoré yar age yó diyaccíl, ehónor woktór mazé ya nofsi, ya nofsi ógiyé goi dé Arkanor mazé, eén thaimor mazé yó hítara gorédde híyanor uore beca beci afsús gorí hoiyé.